Weer ja. Helgi Skúlason les kvæðið og Sigríður Elva Magnúsdóttir syngur ásamt kór Andakílsskóla eða þetta frá 1986 og klukkan 20:20 hefjast jólatónleikar Vínarberg eða jólatónleikar frá austurríska sjónvarpinu 22 aftansöngur jóla biskup Íslands Agnesen Sigurðardóttir predikar og þjónafélagsfræði Dómkirkjunnar dómkórinn syngur kórstjóri og organisti Kári Þormar og Hallfríður Ólafsdóttir leikur á flautu. Og klukkan 22:50 jólatónleikar Rásar 1 á tónleikunum syngur Sigríður Thorlacius íslensku og erlend jólalög við undirleik Jaspi og